Bismilláhir Rohmánir Rohím. Alhamdulilláhi Rabbil Alamín. Aijja 22 tarík Jun 2020 cómbar. Arkan Times ottu añí onorar bái Jafor Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladecór mazé zore tuane perecanir mazé asé de héçe, hoilla hálotor mazé Rohingya refugee ókkole guzara gorédde yiánor report óiye de añárar bái Mistar Saiful Arkaniye Bangladecóttu zanar de híyan óiye de onorar muntu. হ্যাঁ, তো বাংলাদেশ সরকারকে অসংখ্য ধন্যবাদ রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য সহায়তা দেওয়ার জন্য। 25শে অগস্ট 2017-র মধ্যে যে রোহিঙ্গা অকল নিজর দেশর হুকুমত অকলে জিনিস আছে, যেটা বাংলাদেশত আই গিয়ে গই, রোহিঙ্গা অকল হালত অই গিয়ে গই, দের বিজার অহন বাংলাদেশত তেলফাল গরম মরে, ফারো হাইন্দা অকল ভাঙি ভাঙি ওরা রোহিঙ্গা অকল ফরি যাগই লোকসান মরে। আর রোহিঙ্গা মুসলমান তো কিছু সুয়াল অকল গরি চাইম, যারা হাইন্দা ভাঙি ওরা লোকসান চলি গিয়ে তার তিন। রোহিঙ্গা অকল নিজর ফুলজান অকল, নিজর মাসা ওরা হাইন্দা ভাঙি লোকসান চলি গিয়ে তারা বাইর করে অহন, যেটা হাইন্দা কুড়ি কুড়ি ওরা মেরি কুড়ি ওরা, এই যে কিছু রোহিঙ্গা তো ওরা সুয়াল অকল গরি ওরা চাইম। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম ওয়া রাহমাতুল্লাহ। ওনার নাম কি নাম? শাহ আলম। ও শাহ আলম মানে বর্মা কোন ফরা? বর্মা রাইমাগুনার। বর্মা রাইমাগুনার। আচ্ছা, জি চাচা, আমরা হয়তো যেইন হাইন্দা ভাঙি গিয়ে গই না? হাইন্দা ভাঙি গরম মাঝে, গরম মাঝে বেশি জ্বর দে, জ্বর দে, জ্বর বইরা যত বার, হাইন্দা ভাঙি আরো ফোক গলি গিয়ে আরো ফোক বেনিয়া লাগবে। তো ফোক বেনিয়া লাগবে, আর তো বেশি কষ্ট হয়ে গিয়ে 10-15 মাঝে নিয়ে না পারি ওরে। আচ্ছা, ও নিয়ে পারছো না? নিয়ে পারছি, এখন নিয়ে মানে তোরা কি যাবে, তোরা সাইড দে। আচ্ছা, জি, আচ্ছা, জি, ওকে, শুকরিয়া। জি, চাচা, একটা কথা বলতে চাই দে, তো অনরা এখন হাইন্দা ভাঙি, অনরা তকরিবান কতদিন হাইন্দা ভাঙি আছে? 32 সাল হতে ভাঙে। 32 সাল ভাঙে। ওয়ালাইকুম সালাম। ওয়ালাইকুম সালাম, ওনার নাম কি নাম? উমর ফারুক। মানে বর্মা হম ফরার? মুন্ডু 5 নম্বর। মুন্ডু 5 নম্বর। আচ্ছা, অনরা এরা হন ঝড় বাতাসর মৌসুমর মধ্যে অনরা তো হালত কেন লাগে? আঁরার তো এরা টোটালি অশান্তি বাদে আর কোনো তো শান্তি না লাগে। আচ্ছা, কিয়ল্লা অশান্তি লাগে দে? অশান্তি লাগে দে, এরা ফার ভাঙের, হাইন্দা ভাঙি ভাঙি ফুয়াইন্দরে আঁরাত্তু হুরু ফুয়াইন তুলি ওরা আঁরাত্তু বাঁচা বুঝছে। আচ্ছা, অনর ঘরত্তু ইলা হনিক্কা হাইন্দা ভাঙি ফজ্জে দে আছে না? দুয়া ফজ্জে দে আছে আঁরাত্তু। হন্না ফজ্জে দে? উগ্গুয়া রিয়াজ খান, উগ্গুয়া নহিমা। আচ্ছা। ফুয়াইনর নাম। আচ্ছা, হন্তু ফজ্জে দে? হাইন্দার মানে আর ঘর হইতো ওরা হাইন্দার হলে মানে ফুয়াইন কারার দে সমত ফরি ওরা হাইন্দার তলে গলি গই আনি দে বাজা, আইয়রে ফুয়াইন্দরে উদ্ধার করি বাঁচাই। আচ্ছা, যে অনরা ইলা তকলিফ আমরা আছো, তো অনরা নিজর দেশর মধ্যে অনরা যাইবা কেনে? আঁরা যাইতে, যাইয়ুম, না যাইয়ুম তো না যাইয়ুম। আঁরা বারো রাষ্ট্ররে জানান দিবে তো স্যার, মানে আঁরা দিব বলি, বারো রাষ্ট্ররে জানান আঁরা আশা অনুভব করি আসছি রে। এর নাম অকল, যেটা হার জন্য ঘর অকল ভাঙি গেল, আল্লাহ দুনিয়ার মধ্যে তো হুমেট্রিয়ান মদত গরে তঞ্জিম আছে, হুমেট্রিয়ান মদত গরে তঞ্জিম তো বাংলাদেশের মুসলমান কেমতে মদত গরে, সাবলি কেমতে রোহিঙ্গা হবলা স্যার, রোহিঙ্গা মুসলমান হবলা স্যার দে, যেটা বাংলাদেশের কেমতে আজ পর্যন্ত বর্ষাতের মৌসুম নয়, বর্ষাতের মৌসুম নয়, যত নিস, এন্দিলে হাইন্দা অকল ভাঙি ভাঙি ওরে, আঁরা লোকসান করে যাই, যদি বর্ষাতের মৌসুম আইলে আঁরা রোহিঙ্গা কম অকল বেশি লোকসান হয়ে, আঁরা মরিয়ে যাইবা হলান, এন্দিলে কেমতে রোহিঙ্গা মুসলমান অকল হবলা স্যার। Rohingya ókkolore Bormar governmente genocide-or zulum ókkol goríyore duniyaidarir mazé supply gorí félai baade yó ehóno Rohingya ókkolor uore genocide-or zulum ókkol gorát asé buli hoiyore duniyaidariye cekayet ókkol gorédde asé. Cekayet goillé yó Bormar governmente híinore honó forwa nogorér buli hoiyore duniyaidarir siyasotdar ókkol, ziín niki diplomat ókkol ham gorédde Rohingyar saidottu ar insanor hókolla buli ham gorédde, human rights olla ham gorédde manúic ókkole Bormar governmentore hár thaimor mazé sip ókkol diyat asé. Héçe baade ehón soledde ziyán ekkán ICJ court-or mazé Rohingyar uore óiye de genocide-or case-or babote. Iínoró honó ekkán manedde nái buli hoiyore cekayet gorédde asé. Híya baade yó Bormar governmente sirif plain policy, hoilla gorí misá hotá hoi Rohingyare baraiyore duniyair muntu gom kuwalai Rohingyare céc gorí hótom goríbar kucícor mazé asé buli hoiyore Rohingya ókkolor torfóttu perecani ókkol zahér gorédde asé hár thaimor mazé. Rohingya ókkol Bangladecór mazé ziín niki asé, ítara hoódde ki añára sirif añárar decór mazé keéngorí zaiyum boi de, yíanor uore añáráttu sinta, añárar dec, añárálla buli cúnar dec, añáráttu añárar decót zaibóilla mone hoór buli hoiyóre zahér ókkol gorédde asé. Mogor Bormar governmente sirif ekkánor uore thiki táikke, ziyán niki sur gorí goillé de Bengali ókkol, iínoré verify gorá foribó, héen hoiyóre NVC card luwa foribó, ar hóraf manúic ókkol asé de iínoré check gorí añáráttu gola foribó. Ziín hóraf manúicor dhaib mazé, ziín hóraf manúicor list or mazé asé, manúic iínoré añáráttu sáza diya foribó, ar manúic ókkoloré añáráttu gola diya foribó, héen hoiyóre. Ziín ókkol niki ehón Bormar governmentor side loiyóre dhoilla boilla ham ókkol gorédde héçe bútottu Yiántu kissú dinot de maiyafuain ókkol noiya gorí lagai diyé dé asé, ze manúic ókkolóre néki Bormár mazé arekbar wafes keéngorí golaibóu, golát dóito gilé hodún hodún thiañ ókkol keéngorí gunári loi faribóu, ar manúic ókkol sur gorí sur gorí golor goi buli hoiyére keéngorí cékayat ókkol duniyairé dahái faribóu. Kene morotfuain diyére, morotfuain tejjang diyére ham gorér, ehón arekbar noiya gorí maiyafuain tejjang diyére yá ham gorér dé héinla hodún hálot ókkol, bútoijja hálot ókkol añárar muúntu házir óiye dé asé, héinla añáráttu, héinla evidence só, furussat sóbut só, manúic hínor maiyafuain hínor, héinla voice clip só asé dé héinla hodún hálot ókkol muúntu foida óiyére aiyér. Hé ótalla buli Rohingya ókkolóre niti utti zeilla néki báraibálla buli saár Bormár governmente, héinla báradde, héinla de asé misá zutha hotá hoiyére, plan polisir uore soledde hínottú basi tákibálla buli Rohingyar murubbi ókkolóre onorár hañsé aros gorédde asé. Arekkán hóbor óiye dé Rohingya ókkolór uore ziín néki jenosaidor zulúm ókkol goijjé, iínor mazé ICJ ttú ziyán néki ekkán report ICJ r mazé Bormár governmentottú diya foijjé dé asé. Híyanor uore nodedde híyan, híyan duniyair muúntu daháiyére report híyan nodedde híyanor uore Bormár governmentor uore aró hodún sip ókkol, aró hodún hítara misá de adde, furussat misá de hítararé hítara nize baze sóbut gorér buli hoiyére manúic ókkole, duniyaidarir manúic ókkole cékayat ókkol gorédde asé. Héilla ICJ kuthóttuno zodi mamela yíanoré duniyair muúntu pruf gorí nodahádde óito gilé, Rohingyar uore goijjé dé kes híanoré mani loiyére, Rohingyar uore diyé dé report, Rohingyar uore zulúm nogorér buli hoi Bormár governmente misá zutha zeilla néki report ókkol goré, héinla report ókkol goríyére zaibou dé hé motozin ze reporttán di feçáiye, híyan hámaka duniyair muúntu, manúic ókkolór muúntu sóiyi adde golot hoddúr zani faribálla buli neelai doón saá buli hoiyére duniyaidarir hókkor ziín néki Rohingyar saithottú mate de asé, hítara mutaleba gorédde asé. Héilla Bormár mazé asé dé Rohingya ókkol ziín néki ehón foijjonto perecanir mazé, jenosaidor zulúmor mazé asé, hítarar uore añdáijja kúfiya zulúm ókkol ehóno gorát asé. Bormár governmente internet access gorí node, héilla din bodin larái ókkol gorát asé, larái hínor mazé moredde Rohingya ókkol. Héçe bútore arekbar Rohingyar fúañti fúañti Mog ókkol ziín néki sur gorí goille dé héilla Mog ókkol asé, ziín néki murailla Mog ókkol asé, hítara yó tará cánti nofair buli hoiyére duniyair muúntu tará yó hodún cékayat ókkol tulédde asé. Iín beggínoré milai loiyére Bormár government cúpcáp nizam duniyaittú zetorilla hotá hoibóu hoók, tará Cainar policy loi plan loiyére honó ekkán muúntu kodom sóiyi loibóu dé nodahá zar buli, dahá nozar buli hoiyére Rohingyar murubbi ókkole perecani adde sinta zahér goríyére Rohingyar murubbi ókkolór hañsé mutaleba gorédde ki, Rohingyattú ki gorón saá nosaá de híyan añárar nobi akram sallallahu alaihi wasallamor torika mozin zeilla goríyére añárar raitolla buli ham gorá foré, héilla gorí zaibálla buli hoiyére cúaris goijjé. Muhammod Yunus, bafor nam Abu Bokkor, zibá táke de Kutufalong, zibá néki Saitmazi Hamid asé, híbar andaror manúic, ar uggúa óiye de Hedmazi Jahangir, híbar andaror Block D 8. Uggúa ekka matár demak hálka mikká ummúa manúic, zibá Muhammod Yunus hoódde íba, aijjattú 9 din age dóri nomás foitté giyé de héçe házi giyé goi de asé. Onorá dehódde manúiccúare honikká deikkó de óito gilé, dehódde mobail nombor uggúar mazé kol goríyére, íbar gena gucthí, íbar bái, family member ókkolór hañsé hóbor hoibálla buli hóbor gán zanaiyé de asé, onorár hañsé cúaris goijjé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, Allah taala añárar onor añárar guru. Ji, ji, añí ekkán foto tuli diya, foto fua óilde, Mongdur doinottu hodún Natton Senai mazé 2012 mazé gura gara fuain cén dóri ore búz no logil goi ziyalhanat. Kintu bosór dui bosór baade fanla ken fuain ín abbar bole búz no Rofikore gosá dil. Rofike tu bout din rakí baade abbar Rofikore tu egana uccí talac tuac gori gori inde fuain okkol nizor egana ze tara asé ín egana ere gil goi. Baki bout fuain ókkol aijjó bafma lon no fade endilla fuain ókkol beca beci besara ókkol endilla fara fara guri guri roi de asé. Kiyólla hoilé fuain iíne nizor namman zane de, bafor nam no zane, maar nam no zane, farar nam no zane. Te yíanolla buli talac gora ar endilla forisoy fa no za. Yáto eno óit fare, bas gori bafma mori giyé de to lajje duniya giros no zane de eno óit fare. Te fua añí lot faiyí, fua ibá óilde añárar farar mazé, Keazingi farar mazé táke de fua, Busidongor fukor Keazingi farar mazé táke de, táke ehón. Te fua to bafor nam fusár goille hoi no fare, maar nam fusár goille hoi no fare. Hon farar accíl tui Mongdur yíano hoi no fare. Te tar namman zane, tar namman Muhammod Rohim. Toi arekkán fua uore forisoy faibar ekkán zu asé de hondilla hoilé fua uar thengor mazé oñl sóbar dóre. Duni thengor mazé oñl barówa. Ei hísabe bafma zodi duniyar mazé háiyat asé de óile bafma ye hotá yián loi zani, fua uwa forisoy faile fait fare. Fua ehón dhoóñr ói giyé hísabe ehón fuar boc óibo de bicí óile 15 bosór óibo de, bicí óile 15 bosór no bolke 12, 13, 14 bosór óit fare. Ar beniyomor boc óile 15 bosór óibo. Te háddo zilde thaimor mazé 4-5 bosór ze fua deri, ei hísabe 12 mazé dóijjil de óile. Te hotálla gurufór mazé fotogán tulá giyé né ziya. Te meherbani gorí e guruf ibát Mongdur manúic táit fare, ar bái indi oinno guruf ókkolor mazé fotogán sefa lagi gorí táki nizor fua uar bafma asé zodi bafma ye hóbor gán fa fán. Meherbani gorí fotogán fottí gurufór mazé share gorí buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.